President, athare azengtacho khi chinung, Rosemary Soyo 31 verse 10 to 12. Nütingke Jisu Khrista chah rükeh liba. Achorü Reverend Kangkuju, khüre anyüh achangka kishiki, khüre asang achangka dangkhidangnang amülo. Hiroh-i tubanung, akhudiba ihsa khapche yang thabo ronung ko maide, apüm te, audi de lama ta akadi de. Akadi apüm chang Happy Mother's Day wish thsare. Sob manu ke Happy Mother's Day wish kuri ase. Kunuba Sangtam kotha najani kena thakibo, English para jana bi thakibo. Etu karne sob nimite Nagamese para sob ama jiman ahi kena ase, ama sob ke Mother's Day wish kuri ase de, koi kena janai ase. Ami khan para program logote ahibo. Program number 2, dangkhidangnangnung Mister Rangsi Tikong, abi ronü likha, abu khan de likha. Tingkurü adrong lile ta, atümung tenü nü atsau. Shirü tsü nü tsü site mükangdare. Dangkhidangnangre. Amichahba la liba, ningko alih chibong. Number 303. Lobo kang sa mütang ya mütsao. Atsüta bekhyah 5 minutes mülajünung ko atsü müide ihnü ata yu khüdu yunyüre. Nü khüdu lasih king thsa liba, mahkhang lümkücha liba, mungri liba, akati ya münga. Akati ya münga. Lümküchanü lungrinü pümyale. Akati nyi münga lungri pümyale. Tutsü kangla ata amüi khüdu nü lungriba nyümong mah, nü lümküchaba nyümong mah, nü nyümong, thinyelang nü thichi nyümong. Lungri lümkücha mülinungba ihnü atsa jong thinjüre, Tsingrangba-nü nü bükya ala müwajü. Chinyang khürüla kula ata khüdu tsü audi tularütinü ningke dangkhidangnang jübasa linung, khürüla müdangkhidangnang jübasa linung. Dangkhidangnangrü ko müdangkhidangnangrü, kheparorü ko mükheparorü arüh chinyelang ala khenung. Atsüko atsüri chah lungrinü mübünsohba ihnü la chingchire. Atsüta bekhyah 5 minutes. Amülung baba lanü. Atsüta baba likhang ade chomüshinungba bekhyah. Amülung shemüsu yare müide nührü müdhesoh nyüba tsü. Ihsa 2020 kangnü Nyümong yare, dangkhidangnangba hi,